Wadidaw, lihat guys, banyak sekali mainan berlumpur. Wih, lihat, berwarna hijau dan tebal sekali lumpur ini ya. Wow, kira-kira ini mainan apa saja teman-teman? Mari kita kumpulkan ke keranjang ini ya. Wih, yang pertama, wow, besar sekali. Mobil-mobilan sepertinya. Wih, ini juga. Wah, kira-kira ini mainan apa saja teman-teman? Wadidaw. Lihat terus video ini teman-teman. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Tolong dukung video dan channel ini teman-temanku. Widih, lihat. Wah, topeng sepertinya. Kira-kira topeng apa? Senjata sepertinya. Wah, mantul. Widih, yang terakhir topeng sepertinya ya. Wah, lihat mainan kita sudah terkumpul semuanya. Mari kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Mari kita bersihkan mainan kotor tadi ya. Yang pertama, wih, kira-kira ini mainan apa? Wadidaw, ternyata topeng Iron Man. Wih, mantul sekali, keren. Wah, kita ambil mainan selanjutnya ya. Wadidaw, panjang sekali yang ini. Widih, ternyata mobil kontainer guys, keren ya. Wah, berwarna red. Wah, yang ini besar sekali, senjata sepertinya. Widih, benar sekali, senjata M4. Widih, mantul. Kita bersihkan yang lainnya. Wow, mobil truk tangki. Widih, berwarna yellow dan blue ya. Wadidaw, topeng juga sepertinya. Benar sekali, topeng Batman. Wah, berwarna black ya teman-teman, atau hitam. Wadidaw, lihat, ada tank baja. Widih, keren ya, kendaraan militer teman-teman untuk berperang. Wah, yang ini mobil-mobilan apa ya? Wadidaw, ternyata mobil truk pembawa pasir. Wih, mantul sekali. Wah, keren sepertinya. Wow, eskavator bego keruk. Lihat teman-teman, mantul ya. Wah, yang ini kira-kira apa? Ternyata mobil bus telolet. Widih, berwarna red, mantul.
Wow, besar sekali yang ini. Wadidaw, mobil bus tingkat. Gokil sih, mantul. Wih, kecil, keren sepertinya. Ternyata ada Mickey Mouse. Hi everybody, it's me, Mickey Mouse. Say, you wanna come inside my clubhouse? Wih, keren ya. Mantul, mantul, mantul. Wadidaw, mobil sepertinya. Benar sekali, mobil truk sampah. Wah, untuk mengangkut sampah ya. Jagalah kebersihan teman-temanku. Ternyata ini pesawat jet tempur. Keren ya guys, mantul. Wadidaw, motor sepertinya. Benar sekali, motor GP guys. Berwarna blue. Wih, lihat, mainan kita sudah bersih semuanya. Terima kasih sudah menonton video ini. Bye bye.